Boina nikho hilouva kipa nikho neipeh jeh un nang kathangvah uvin ahi. Hiche natoh lhon in nangma lalhao ahin, thilhing ahin, nangma nahung kichen ni uva patna. Ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Min thupi ho bou kive. Neh langa kipumpeh uvin, toh langa kikangse uvin. Guys, tua hi tucha be chon. Vohcha gilso pet hita. Nahi, tuni kinung kiman na de. Tui ho jong dimset kamin. Ai, vohcha khat thao tan. Tu gup na. Ma ho, program pen a tui khai ho hi ve. Lang ho. Driver pu. Tui kitat lou a ka khai ve, guys. Nang ho mama chu sai ding nan bol pi ding nga. Cha jong don. Be cho khat be. Mebel. Tu chung tu chapu. Ka me lamkai pu. Tui tu e na. Kalson. Hello, guys. Me jouse control. Ama chun ahetsa e. Ama insung hung ina le te, singai chang in kalsong thei ding jat lou. A kalsong thei ho chu hung hen lang le ina gam pang le lou diu. Hiche bang chu. Lunggel genthei ta reception a tou sa. Mi pa khat hi vang a chu. Bung te khua, tong pa ma tong a insung mi te va mi hi chun. Nangma na sia le. Program eimusah uva Pa Pathen thangvahna napeu tin, ipi jong masapen tah in, insung tunia kin neite, chate in, nute hen lang apa jongle, ipi peh nom nei uvam, chuteng le von peh nom nei uvam, chu hin mang masapen untin, chujou tenga le program a ihung lut diu ti chu ga kon doh in, tun amaho naote ho phat kaga pen e. Ka nu le ka pa 25 Silver Jubilee muna chunga kipana jal a kihon nong pahcha le coat sangkhol pon, ka pa le chu coat khen chauvin i aman nong tam hi. Kipana jal a chu kahin api diu, jeng ka nu pon khat chu kahin pe diu te. Kipa uve, khut ga beng ute. Mi vang phatah ani hon. Tunia chaten, hitobanga eiga sem thei hi, mi tamtah chang jou lou hin, nangni hi, mi vang pha nei hon. kipah e. Amasapen in, keiman tunia ithupi u hin simdoh inge kating, chu kasimdoh jou teng ahile, Upa Pausei Singson Hengmol, aman khenson eihin neitu le kipa um inte. Phat jousen, phat jousen. Pathen thangvah in um hen lang, kipa um in, mulou thil ana kigong tunia program ho thenso thei ding le hongdoh thei dinga eikoi uva, i Pau Pathen amasapen tah in thangvahna ipeuvin ahi. Kichen kal kum 25 lhinna Silver Jubilee le chanu tahpen Thaineichoi, Achoi kum 18 lhinna kipana maicham, nungah Emhoi chanu ani channa, Thaitet Gulsi a, ahung pachan jeh a chu vangphumpehna maicham. Hiche program hi molmo tah a ana kigong hijongle, tunia Pathen loupi kiphondohna ding le Pathen min loupi dopsanga um theina ding, insung mite program hin gong ho, tahsa le lhagao a Pathen phattheiboh achan thei uva, thusei ding ho, thempu ho, Pakai manchah pha ahung hi theina ding uvin, keima Pakai lhacha Upa Seiboi in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, thensona kanei in kahongdoh tan ahi. Pathen henga taona ga mang uvite. Lungsetna le ngailutna dimset ka Pau Pathen. Kipa me. Hitabanga program hin gonga, amasapen in insung mite, amasapen in Pakai minin, hitabang kin ahin gondoh jal uvin amaho lemna kaga nei masapen in ahi. Hiche kin ahin tundoh nau toh lhona, u le nao, angailut cheng, akou khom ho. Tunin, bonchan hung kim thei hih jongle, ahung ho jouse, insung mite thalheng in, nabonchau chunga kipa thu kaga seiyun, chuteng le nangho jal in, hatchungnung Pathen kaga thangvah in ahi. Ngailut jal a hung kalsong ho jouse, kagel a kahile, Pakai lhachate ho, amasapen in, Pu Pastor ahin, chuteng le hou lhacha upa ho ahin, chuteng ahile hou lamkai dang dang ho ahin. Akikou nau, amahon jong, eiga ngaisah peh uva, Evangelist pu ahin, chuteng le loi le gol toh khompi dang dang ho ahin. Hitabanga, kin le natong dinga, ga kitem nau, eiga ngaisah jeh un amaho chunga kipa thu amasapen kahin phong in ahi, lukhu ve hijongle, lungvai le kipah tah. Hiche program kigong hi neiman khompi uva, chuteng ahile, nilhah lam teng jongle, kipana ankong te ho jong um khom dingin, avel in kahin tem kit un ahi. ama chunga kipa thu kasei uvin, ama jal in Pathen thangvah uvin ahi. Tua hi kin thempu phat hung hi ding tan, tun aman Pathen Lhagao Theng sangpumin mun le phat lo dingin kou tauve. Pa umin bonchauvin, tuni program lolhung na dinga, na taona ho Pathen in sangin abul ichan ham ga chai thei ta a, phat mantam tah eidoh peh uva Pa Pathen thangvahna sangpen ipeh u ahi. Ina hile, ajou teng jongle, phat hi hung bichil cheh cheh ding ahin. Keiho jong insung miten, eikou nau toh lhonin, amaho, inneinu chun, eile kahung thei hin tin, ipi ham, chakon ham khat, eihung poh teng ga pedoh ta ding e. Eihung lou le, eihung le, innei teni, kum 25 hinna chan gei, tui don, cha don nahi henlang jongle, nana nei lhon a, nana toh jing, nana tham jing lhon natoh lhonin, tunin navaipon, navailhun uva, nadon nahon ding, hiti present kahin bol uve insung miten. Kan Pathen kipa umin inneite deisahna in loupi tah kachan jal in amaho le committee member ho jouse chunga kipa thu sangtah kahin phongin ahi. Tunia hi phat abih bih a mang ding nahi nau toh kilhonin iti sei dia debate bol dia kibang jengin phat man di dan jong hi, kahethem thei jeh pon kati na kei jong hi neocha kahi vanga hi, aril sao loi kana hin, ahijongle mang sao pong katin, achom thei lam tah a kahung man ding ahi. Maicham kiti hi, thil poimo tah ahi ti hi i Bible uva ina mu uvin. Hiche na dinga chun Noah maicham sem hi aphatchomna themcha gasei leng, ama hin kum sot tah tui sang len ding ahi, Noah kong kisuiyin tia Pathen a kona thu hung guilhung chu aman jong nel louhel in abol nget nget jengin, hiche sunga chun mi tamtah u le nao dan a um ho le angailu ho chengse le midang ho chun angol dan in amu uvin, Noah hi bang mi ni changsatna ibola nahiti lom lom ham, ida kong nasui ham ti ho chu seidan jat chom chom ana um nai. Taimona vang chu achang e. Ho seisetna jong ana chang e. Ahivangin thohhat tah in Pathen thilgon khat chu mo hilou ding ahi ti hi aman tahsanna lentah anei jeh chun, icheng seisetna toh hen lang, hona demna toh jongle, hangsan tah in Pathen a kona thil hung lhung ding hi um ahi. Pathen kamsung soh hi mo ahipoi ti hi Noah in kicheh tah in apetcha in atong ngut ngut jengin ahile, aphat alhin tah in Pathen thupeh chu ahung guilhung tan. Hitichun amaho inko le ganhing nganei ho jouse ahoitum in Pathen in kot akhah tan. Hiche Pathen kot khah chu koima sopi hi mana hon thei jong hitalou. Ama semna na hijongle Pathen in kot akhah phat in, hitichun tuisang ahung len tan, akikhangtou, akhangtou ve, kitol uve. Hitichun Noah, kei nasopi kahilom, na u kahilom ta. Itobang kidem jongle Pathen in kot akhah tai. Hitichun amaho kilettou pen Ararat lhang alhung tauvin, hiche mun a chun Pathen thil dang imacha ngaito louhel in, Pathen a kona hichan gei twipi lah a, hitobang seisetna lah a, hitobang lah a hi ana seilen a, ana khosa, ana tong a, ana tham a, tua hi Pakai in eitepeh na Ararat lhang lhung a kahitai ti ahet phat in, Pathen in kot ahon in, Hichea chun abol masapen chu ipi ham tile maicham. Hallelujah. Pathen ageldoh chu la. Eiho vang kihile o, ijam cheh jeng mai thei chu na. Hoilai lai ham a hi kipeh khel uva. Bazar kai nom loi. Ahilou ahile ipi pi, ichanchin ho sei nom loi i um diu chu. Pathen in Noah thu apeh chu, O Pathen a kona pui kahin, Pathen in hichan hi eikithopi hita, Noah in maicham asem phat in, ipi soh tam Pathen, Noah chunga Pathen akitep min ahi. Keiman tua pat in leiset hi gaosap kit taponge. Hallelujah. Kadei chu kangainom ni chu ken. Noah jeh a Pathen in ken tua pat na hi leiset kagaosap talou ding ahi. Maicham a Pathen alung alhai in ahi. Noah maicham a na. Tunin jong hiche naote niu, ina, kin iman teniu, Hawa le a inneipi hi, akichen ni hon a pat na chu Pathen in ahin som a. Chanu chapa pi a in le lou abol hon a in asah uva, lou bu abol uva, thing apoh uva, tui akhai uva, jan le bang le imu lou, ahilou le genthei tah um uva. Hichan geiya hinkho ana man u. Tuna 25 alhin nau maicham ahin luidoh hon hi, Noah maicham banga Pathen in asanpeh dingin Pathen in phattheiboh tahen. Chan chu kaga man thei hin tin, lai pun khat ga kipha lou, ga lou le. Chungnung pen a um, lungset ngailu khotona dimset ka Pau Pathen. Tuni nikho loupi tah neipeh uva. Mi Lhagao Theng Pathen mina kahin lhan in ahi. Tante, tante, tante. 25, kin a kichen kal program a hung ho jouse, nabonchauva chunga kipa thu kahin phongin, nabonchauva salam kahin bolin ahi. Kakipah mong mong, keini hi alhangpia sei ding chun, dan theng a kicheng kipon, kei deh deh hi kahachal vai in, hachal vai tile, kanasat ti da kagundat ahi. Ahinla Pathen jal a chun umpi toupi ding lunggel ngaitona kahin nei a kona chun kanu hi kahin dei cheh cheh. Ama hi hile kanu mou din phante ti khat kahin ngaitona um phat na chun ama vang hi kilhalei theilou ding ahi ti chun katuh chah pen hile ama chu teldoh thei tan. Ahung kicheng hon in ahi ti chu gaseidoh e thu makai a. Achesa hi sei ding tile kana ding tamtah aumin. Hijongle chulang pang chu haphah poh da tang kati. Kangailu, eingailu, inneipi jal in jong Pathen kathangvah e. Hijongle Pathen jal in, chena kona chun keini mong mong kavang hon asei in. Kakichen hon le, iti ti da thing joh theilou kahung kitoh kit in. Hiche thing um kham kham jong chu kijoh theilou hile hin, ti hin pu le pi te toh kiguijop jong tan deh deh tabang in hung umdoh jin. Ajeh chu kikamsanna pa ahi jeh chun. Ahinla pi le pu te ngailutna le potgona jal a chun kihung jop kit in. Pu te chung in jong kipa thu kaga phong kit in e. Chuteng ahile, tunia, hitia kaga din theina hi, kei kapa ahin, kanu ahin, chule kanu dinga kapa ahin, anu ahin, amaho jouse, insung mite jouse chungin jong kipa thu kaga phong kit in e. Chubanin, mi vaicha, mi genthei akihi jeh hin, hahsa genthei, mi molte akihi jeh hin. Tua kon beh hin, kei hinkho kajinei a kona, anoi lang sese vang chu, kachate chunga hin umda hen lang, ti hi kei kagel ahin. Hia maicham kalui ti gaseidoh nom in ahi. Chuteng ahile kei molna, kei phatmona, teng ahile lhahsamna, tahlelna ho jouse hi, amaho chunga hin beda hen lang. Chua kon hin apha pha ahoi hoi. Teng ahile lolhinna jat chom chom anei theina diu ahi ti hi keima kangaidan khat ahi jeh a chu. Maicham a hung kiluidoh ahi ti jong chu kaga seidoh nom in ahi. Chule, Kei hi lhangpia sei dinga chun, imacha boltheina neilou kahin, kabolthei jong umpon, Pathen a tia hi kalung agim behseh teng le chun, katao a imut lou toh kathu a kaum jeng kom jong aum jin. Ajeh chu lunggel ngaitona hi tamtah akinei jin mihem in, lolhin lou teng le chun lhahsamna kinei kakit jin. Hijongle tu chunga lunggel ngaitona hung kinei hi, alhangpia sei dinga chun houbung mipite ho ahin, chuteng le haosa ho ahin, amaho jouse panlahna jal in, hiche ho kin jong achelhah thei ding jeh in, haosa upa ho ahin, chuteng le houbung mite ho ahin, ichung cheh uva kipa thu kaga phong kit in ahi. Chubanin tu chung kin a Pakai lhacha hung hen lang, ka insung mite, ka chate, ka jinu hitoh, ti hin akhut jah hen lang upa hon, taona lhacha hon eimanpeh leu, kidam intin, kiphan intin, kihat intin, kilolhing intin, ti kinepna lentah nei a, hiche lhacha ho chu kaga kou ahin, lhacha ho jong hung jeh uvin jong, lhacha ho jouse chungin jong kakipa thu kaga phong kit in ahi. Chukit le, katu kabe teni hi gasei lou ding kati le atheng mama hon in, gasei kit ning kati chomcha khat. Katute ahin, kabete ahin, amaho hi imacha kei hin kaboipi umlou ahi jengin, amaho jouse hin boipi uvin. Hiche ho chan gei jong iga chelhah thei u ahi, tu le be chungin jong kipa thu kaga phong in ahi. Chule EYD te jong hi, imacha hi kei jong peh jou ding, imacha pai jou ding nei hih jongleng, amahon lomtah a, ading banga hall te ho jong eiga bolpeh u, decoration eiga bolpeh u le, nu le pa te ho ahiuvin, khangthah te ahin, ichung cheh uva kipa thu kaga phong kit in ahi. Chuteng le mimal ho keng le kang a kaga kou ho ahin, nangho jouse jong nahung jeh jal uvin, nei ngailut jeh uva nahung ahi jeh chun, ken jong kangailu in, nangho jouse chungin jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule ijo teng ahile, atmun hung kichang kit ding ahi thotho na jeh chun, lhacha a pang ho hen lang, mipite ho jongle, chomcha a houlimna kaga man ahin, tu kum hi lhangpi a sei dinga chun, kum 25 hinna kakichen hon kal, mol chomtah a kigong hijongle, nei hung lhatpeh jeh uvin, aneo a pat alen chan gei chungin kipa thu kahin phong in ahi. Kakipah e, chomcha phat nan ga man te. Pakai phatna nasang uhitin, tuni eiho dinga Pakai aphatna imu u ahi jeh in, Pakai phatna nasang uhitin, chujou teng tahle sei ding, bol ding ho chu banban a hung che diu hung hi intin. Pakai aphai ti uva le phat jousen tiu hitin, phat jousen tia le Pakai aphai ti chu khatvei ana sam u hite. Pakai aphai! Phat jousen! Hitabanga phat phai pi uva, kichen kal kum 25 chan muthei a, U Lalhou ahin, U Lhingboi ahin, hin koi a Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Tengtah le tuni hin houbung upa ho aumin, evangelist pu aumin, lamkai dangdang aumin, chuteng tahle, haosa lang ho jong aumin, asei thei tamtah um henlang hijongle, tunia hiche laiya Pathen thuhing simdoh ding le tilkhouna thu sei dinga, phat eihin pe, insung mi ho le houbung lamkai ho chunga Pakai minin kipa thu kahin sei e. Kei le ka inneipin jong, kum 25 chan vingveng Pathen in ahin pui hun a, kichen kal kum 25 lhinna muthei a aum hun program ahin man hun jeh hin, kakipapina hun, kakipapinau vetsahna in, pon khat hin silpeh uving katin, eiho jat pon, pon khat hin silpeh uving katin, chujou teng tahle thuseina langa kahung lut ding hung hi intin, neipi chun choi intin. Pakai mina kipah tah a neisanpeh hon dingin kahin teme, dinpeh hon o. Amen. Ka chapa ka kou lou jeh a chu ama jong hung thanom hin tin. Kipa ume. Tunia i thupi ding u chu, hepi tah in nei veuvin. Psalm number 67 chang 1 ahin. Hiche hi tahsa langa kivetna hilouvin, taona ochang ahin, Pathen a kona, Pathen in insung hepi tah a, lungset tah a hin vet ding thucheng ahin, phattheibohna, taona thucheng ahi ti chu iga seidoh nom masat u ahin. Bible kahin simdoh ding toh hin neocha khat akituh lou tile, athu chi dan chu akituh nan hijongle, athucheng chu akituh lou jeh jeh a chu kahin sei ahin. Psalm number 67 chang 1na hin simin kate. Pathen in eilungset u henlang, phatthei eiboh jing u hen. Chule eiho chunga hin amaivah nisa bangin vahsah jing hen. Athutheng isimnau thuneipa Pa Pathen in chan cheh uva dingin, deisahna insung mite a dingin phatthei bohpeh u henlang. Tunin kum 25 lhinna eitia suhmil lou ding nikho mang dingin ihung khom uvin, kum 25 sunga amanin jong thil tamtah ahin mu hun a, ahin hetdoh hun a, ahin toh hun ding katahsan in. Lupna hihen lang, kipana hijongle athuhkhom hun ding katahsan in, gentheina hihen lang, hahsat tat hijongle ana thuhkhom hun ding katahsan in. Kana le maona jong tamtah ana thuhkhom hun intin, vangphat akisah nikho hun jong um intin, vangse akisah nikho hun jong um inte. Lamsuh ajot khom nikho hun um intin, lamtou jong ajot khom nikho hun jong um inte. Kingailu tah a, nuikhom a, lamsao tah hin jot khom sopi Lalhou le sopinu Lhingboi kum 25 chan nalhunsah thei lhon jeh in, Silver Jubilee naman thei lhon jeh in kakipapina thu kahin phong e. Sopi Lalhou in sopinu Lhingboi ana jol in, aji dingin ana gel in, hichea chun sopinu Lhingboi in jong sopi Lalhou anopna thu ana phondoh a kona chu lampi ahin jot khom lhon ahitan. Khut ana kituh tuh lhon in, gu le dai ana thuhkhom lhon in, lou lang ana jon khom ji lhon in, bazar lam jong ana jot khom ji lhon in, chungtoh nisa noiya nisa thuhkhom lhon in, cha le nao khoukhahna din pan ana la khom lhon in, atui le atui lou ana khom lhon in, akha le al jong ana neh khom lhon ding tahsan aume. Nakingailutna hun nakhantousah jing lhon in, nakitahsan tona hun jong nasudet jing lhon in, lou lou hel a pan nala jing lhon in, pan nala jing lhon in tuni hin kichen kal kum 25 lhinna Silver Jubilee namu thei lhon tan, loupina Pathen kapen ahi. Kitahsan tona, kijatona, kingailut tona, nuina le kipana nana kibulphu lhon bangin, mabana jong suhleng hoi hilou hel in, kingailutnan mabana nakan khom jing lhon hen lang, khangtou jing lhon in, chule cha le nao nakhoukhahna hun hihen lang, inchen louchen a jong Pathen in umpi jing lhon hen lang, nalhonpi jing lhon hen. Psalm number 67 chang 1na ina simdoh tauvin. Hiche Psalm number 67 na hi ivetna le hin, Bible heho, Bible themho in asei dan uva chun hiche hi tolhun, thilho hung lhun teng le hin, lou suhgah ho hung lhun teng le hin, kipa thuseina, Pathen in phatthei aboh jeh uva kipa thuseina thangvahna le mabana Pathen in phatthei abohna ding uva taona, manna thucheng ahi ti chu Bible themho a konin akihedoh in. Abana chun, anina dinga chun, kimkhat chun Israel te ho soh a atan uva, soh a genthei tah a um jou uva, ahung kinungle lang uva, Pathen umpina phattheiboh achanna ding u le phat chesa Pathen in aumpina ho geldoh jingna dinga hiche taona ocheng hi hung kiseidoh ahi ti chu kimkhat in aseiyin. Hiche Psalm number 67 na hi hop thum in akihom khan in, akhatna chu chang 1na hi ahin. Psalm jihpan Pathen a kona phattheiboh achanna ding le akhotona ding chu athumna chu chang 1na akimu in, tunin isimdoh tauvin. Hepitah in neiveuvin, Pathen in phatthei aboh ding le, Pathen in aumpi ding le, Pathen in alhonpi ding u thumna chu chang 1na hin akimu in. Abana chun chang 2na a kona chang 5na sunga chun nam pumpi in Pathen phattheiboh achan jeh uva Pathen athangvahna ding u chu chang 2na a pat a chang 5na chan hin akimu in. Abana chang 6na le chang 7na chu Pathen mite phattheibohna le khotohna achan ding u hetchenna le muchenna le Pathen in guarantee na apeh nau chu chang 6na le chang 7na hin akimu thei e. Tunia isei ding u hi chang 1na ahin, chang 1na jong hi hop thum mama na nahom khan u hitin, akhatna dinga chun Pathen in, Pathen mi ngailutna mu thei in aumin, aphatna le ami khotona chule ami ngaidamna hi mu thei jin aumin, amite athahsemna nomna hi akimu na hi chang 1na hin na. Hiche lai insunga jong Pathen in akhotonau tamtah mudoh thei in um intin, Pathen in angaidamnau jong tamtah um inte. Chuteng tahle Pathen in athahsem nomnau jong tamtah um ding ahi. Hiche chu tunia hi, hiche lai chang 1na a kona chu, chang 1na A na a kona chu iga seidoh nom ahi. Anina dinga chun, Pathen in mi phatthei aboh nomna akimu na hi chang 1na B na a chun Pathen in mi phatthei aboh nomna akimu na hi. Phatthei eiboh jing un hen ati in na. Hiche a hin Pathen in mi phatthei aboh nom jing ahi ti hi igeldoh jing ding u Pakai mina kitepna nom u ahi. Lhagao lam ahin, lungthim lam ahin, tahsa lam hijongle, kiguijopna lam ahin, tohna le thamna lam hijongle, inchen louchen hijongle, Pathen in mi hi phatthei aboh nom jing ahi. Eiho jong phatthei eiboh nom jing u ahi. Ama phatthei boh khama chu hinkho iman ding u chu poimo ahi ti chu anina dinga iga seidoh nom kit u ahi. Athumna dinga chun, Pathen in eiho lam angat jing ding, eiho lam ahin vet jing ding chu akimudoh thei kit in ahi. Hiche laiya hin, Old Testament theology lai chu themcha khat na veleu hen, omnipresent, Pathen mun jousea aumna hi kimu in na. Pathen in eiho jouse hi nitina eivet jing uva, eichin jing uva, eilamhil jing ding thu hi kimu jing thei in. Pathen hin mun jousea um ahi. Themcha khat chesao kit leu hen, Pathen hi mun jousea um ahi tin na. Kimkhat chun hiche hi ale khel kit u chu, ala khel kit u chu. Pathen hi mun jousea um ahi. Pathen hi mun jousea um ahi ahile chun hiche microphone a jong um e ti thei hi kit ta chu na. Ahilou le thingphung a um e na. Chuchu ahi ahile chun dih kit lou hi na. Pathen hi mun jousea um ahin, ahivanga Pathen hi thil jousea jong um ahin, ahivanga thil jouse chu Pathen hi kit dih lou hi. Hiche hi na hetthem diu ahin. Hijeh chun Pathen in eiho hinkhoa alungset jinga chuteng tahle, Pathen in eiho lam ahin ngat jinga, eiven jing ding dan u le eihuhhing ding dan u chu hiche lai chang 1na C na a chu kimu ahi. Hiche lai Bible chang hi tao ji bou ahilou ahipon, Pathen in phatthei eiboh ding u guarantee apehna jong ahi ti chu iga seidoh nom ahi. Numbers bung 6 chang 24 a pat a 26na chan chu ana ve kit leu hen. Numbers bung 6 chang 24na a pat a 26na chan chu hin sim kit inge kati. Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing hen. Pakaiyin nachungchang amaivah salvah jing hen. Chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing hen. Athutheng isimnau thuneipan phatthei boh peh u hen lang. Hiche lai Psalm number 67na toh hin, hiche Numbers bung 6 chang 24 a pat a 26na chan hi hung kibang ahi na, taona hi. Hiche hi hoilai a kona hung ham iti ahile chun, soh a um uva kona Pathen in ahin puidoh uva, ahin puidoh doh uva chu Mosi jah a asei a, Aaron in amite ho hitia chu phatthei aboh ding, taona amanpeh ding thu chu Pathen in amatah in apeh ahi. Hiche thucheng hi Mosi in ahin gel a, alunggel a ahin gel gel a, ahin geldoh jong ahipon. Chuteng tahle, Aaron le thempu dang ho jong chun, hiche chu agel uva pha inte, hitichun kitao hen lang hile, Pathen lungdei lam hinte tia, ataonau achang jong ahipon. Pathen in amatah in Pakai Jesu Christa leiya alen laiya, aseijui te ho koma taona ahil ana um chu na, Pakai taona itiuvin. Hitia taona ahil banga chu Pathen in Mosi koma asei a, Aaron le thempu ho koma chun seipeh in lang, hitia hi nahung tao ding u ahi tia chu, athuchang Pathen in tao ding a, aseipeh ahilna chu ahi ti chu iga seidoh nom ahi na. Tua bangin mi khohsah tah khat chu, thil khat ipeh nom a, ahivanga ama hung tao ding idei tenga le chun, midang khat inel jep koma kisei a, ama koma chun sei in lang, hiti hin seisah in lang, hitia chu hin sei tenga le chun kei koma hung hen lang hile, keiman ana pe tave tang tia na kisei tabang hi chu. Pathen in thil apeh nom tah jeh a chu, phatthei aboh nom tah jeh a chu, Mosi koma asei a, Aaron chu amite dingin hitabang hin hung tao hen lang hile, keiin kana pe ding ahi ti chu Pathen in ama kamchang tah a asei a, hitia chu, Aaron le thempu ho chu hitabanga tao dinga chu ana sei ahi ti chu iga seidoh nom ahi. Pathen in ama tah ngel in atao ding dan ahil ahi jeh a chun, ama in eingaipeh ding u chu eiho ikinep ding u chu poimo ahi na, itahsan ding u chu poimo ahi ti chu iga seidoh nom ahi. Chuti le chun, hitabanga chu Pathen in tao ding eihil uva, tao ding dan eiseipeh uva, phatthei boh ding eitipeh tauva le chun eihon ipi ibol ding u hitam? Akhatna dinga chun, Pathen koma phattheina ithum jom jing ding u ahi na. Aman eihon ingaichat u chu ahenai, hijongle eihon ithum jom jing ding u ahi, akhatna chun. Anina chun, Pathen aphatna hi itahsan jing ding u ahi na. Pathen phattheina le Pathen haosatna hi itahsan lou diu ahi. Pathen in phatthei eiboh a, eiven jing ding ahi ti hi itahsan lal lou ding u ahi. Pathen phatna hi itahsan jing ding u ahi. Athumna dinga chun, Pathen phatna hi iseiphong le ding u ahi na. Pathen in eiho hinkhoa thilpha bolna le, Pathen in eivenna le, eiumpina ho chu iselmang lou ding u ahi. Iseiphong jing ding u ahi, ilhangsap jing ding u ahi, ti chu iga seidoh nom ahi. Achaina lang dinga nalut u hitin, Bible thuhing mun ni tabang kahin simdoh ve ding, phat, kei phat, kahin chai pai ding ahi. Ephesi bung 5, chang 24na, 24na le 25na hi hin sim inge kati. Ephesi bung 5 chang 24na le 25na. Ahin houbung Christa thunoiya aum bang chun numei ho jong imalam jousea a-in neipu cheng thunoija um cheh uhen. 25na, a-in neipu ho, Christa houbung angailut bang le, ajeh a ama akipehdoh jing bang tah chun, nanghon jong na-in neipite chengseu ngailu uvin, athutheng isimnau thaneipan phatthei boh piu hen lang. Mun khat hin simdoh be kit inge katin, Mark bung 3, chang 24na le 25na mama hi hin simdoh kit inge kati. Mark bung 3, chang 24na le 25na. Gamsung khat ama le ama kidouto hen kikhen le hiche gam chu adingdoh thei poi. Insung khat ama le ama kidouto hen lang hile, hite insung chu dingdoh thei pouvinte. Athutheng isimnau thuneipa, Pa Pathen ichan cheh uva din phatthei boh piu hen lang. Nupa kingailut ding dan le kikhoto ding dan isimdoh uvin. Chuteng tahle insung adinkhom louva, akithukhom louva, apankhom louva le, mite musit achang uvin, mite nuisi achang jiuvin, mite ho apha lou lama kihilna ahilouva le, mite ho nuisi achang jiuve. Hiche jeh a chun insung hi pankhom a, dinkhom a, kithukhom a, panlah khom jing ding apoimona iga seidoh nom ahi. Deisah behseh jeh le lhinlel jeh a seikhel seivalomna Pakai min in kingaidam u hitin. Tunia kum 25 Silver Jubilee Lalhou le U Lhingboi in amu hon banga hin kum 50 lhinna Golden Jubilee jong mu thei ding hin Pathen in phatthei boh un hen lang, kei phat hichan chu hitante, kakipah e. Hello, hello, hello. In neipa nahin dei hen kahinkho kagel jin, ti la in sa in kate. Hiche hi kei le insung miten mi tamtah in hiche kichen kum 25 ti jong hi ana mu phalou va, kum 10 ma aji thi, ahilou le mu deh chena aji thi, iti tabang ho lah a, Pa Lalhao le Nu Neikhoting kum 25 lhingset Pathen in damsel a aga pe lhon a, mihem chu kum khat kah jong mitcha thei, elbai thei, accident thei, jeng thei hin. Hiti ho jong chu umlou hela, ti bukim keiya, dam le kipah a kum 25 chan gei ho aga pui lhung lhon jal in, kei le insung mite jong kakipah uvin, hijeh chun hiche mi sut dan dan a memento kaga sun e. Alim don jong hoi pen kita ahi tai. Ave ven na. Tunin, hiche ho chu jat chu ma che tan tua hi pen nikho kiti hi, birthday. Tuni khel khel hi toh. Anu le apa kichen ni chetna hi achoi ahung peng kha khel khel kit nalai se. Hijeh chun lah ma lah ma je. Jing le khun peng le jing a birthday khun nikho chu ma bol kit diu hin. Nu le pa kichen ni khel khel a achoi ga peng kha kit hi. Pathen in thil agong tu in, amaho angailut hi ahi. Birthday kiti hi, aneo lai ho, chapang neo ho chu, seipeh chom chom kinei in, tunia hi, apilhin ahitan, alen tan, kum 18 alhin ahitan. Ya, chu lo ai. Kum 18 alhin ahitan. Mi chu kum 13 a, 14 a, ji nei jong um e tiuvin chu vang chu gamla thil dan a kahet tai. Mihem hol ahi talou dinga kakoi hi in. Tuin 18 ho chu ji nei thei mai mai chu hi pan de tan. Ahinla 18 kahi tai tai ji nei ding jeng jeng gel kit na hile. Ji ma nei behseh jong hin. Inchen semdoh ding hi lunga het thei le. Pilhing sena ji nei teng ahile. Cha jong tam neilou, anei tasun jong dam sel sel. Teng la chate sin ding dan jong them. Aji lung hol ding dan jong them hi ahi. Hijeh chun numei hi hijeh chun ji nei ding lam jong themkhat kaga phah poi ahi. Bible chang hi mun ni mun thum kasim nom in, hijongle taopehna manna ding ahi jeh chun. Sam 127 hi vetna hile, chate Pakai thilpeh ahi, Pakai in vangboh ahi ati. Iga vetna hile, apeng nu chu jol a kahin phah ding, apenna nu le pa jong mi vangpha tah nei lhon. Pathen in mi nupa kicheng a, cha neilou a hinkho mang ho iga gel a ahile, nangni hi cha pasal thum, numei thum na. Cha pasal thum numei thum kitoh cheh. Khat cha hi amit leng jong umlou. Akeng lang khat chom jong umlou. Ti bukim kei hoi kei kei a ga sem a. Tuni phat na hi aneo pen jong kum 9 lang ahin phah chan gei. Amani kum 25 ga hi kit lhon le. Ima jouse a phajeng phajeng Pathen a kona nachan hi in nakipah tei ding jong kakinem in. Hichun, mi tamtah in cha anei jongle, anei tasun jong chu itam beisei deh diu a. Lou in a chi, chi anei tasun chu seng a. Ahivanga nao chu mi dihlou jong tampi um lah a. Pathen in chanu thum le chapa thum naga pe lhon a, tunia hi chanu lah a alen pen nungah Laineichoi. Kum 18 chan gei birthday ho ga mu thei jal uvin, Pathen phatna ga geldoh kit a ga sei khom hi ahi. Sam 127 chang 3 na hin, chate hi Pakai thilpeh ahin, Pakai in vangbohna ahi. Khangdong laiya pasal in chapate anei hi, galhangpa thalchang ho, galhangpa thalchang ho tobang ahi. Tenga hile, Ezekiel lekhabu chu vetna hile, Ezekiel bung 18 chang 4 hi vetna hile, mitin hinkho chu Pathen a ahin, minu le mipa chapangte hinkho jouse ama a ahi. Koi hile achonset chu ama bou thi ding ahi tin. Hinkho kiti hi Pakai a ahi. Milen ho a jong, chapang ho a jong, koi jouse hinkho hi Pakai a ahi ti hi iga he uvin. Tunin, kei dingin ka chunnu hitan, nungah Achoi. Pathen in melhoi tah a tibukim keiya naga sem hi. Nakipah e. Iga vena hile, Thingboi mate khu kapona ji dan. Ama jong khu eiho bang bang hi, hileng ati mai thei chu. Ato a toi le le jeng. Ahivanga la ga sa le, amitlhi long chu chu jeng. Kaloi ho banga kei le lam kajot thei pon, kache thei pon ga ti ho khu. Pathen in tibukim kei kei a sem nungah tampi hi achavai chavai a. Atibukim lou hon Pathen lungding agel gel jeng. Hiti ho tobang chu kaga ngaito le tunin jong, nungah Achoi jeng jong kum 18 nahitan. Pathen in tuni chan geiya dam le bitna nahin puiya. Nanu napa maijum lou hela tuni chan naum bang hin. Aban jong nache jom peh kit na Pathen lungdei a hinkho naman ding hi. Pakai lhacha khat hin dola katilkhouna nahi je. Mi tamtah chu ahoi val jeh a chu chavai chavai a kimang a. He, alim khu vet le hoi a hoi subu hom kiu hita chu min eiti ding ihet lou kah a. Hiti tobang ho jong chu thil phachom hilou hi ahin, tunin kum 18 nahi chan geiya jong nachung nachang a. Achoi chapa te chun kijam in ahung kinung le, ahilou le, achuti khati, ti thu umlou hela na birthday kum 18 chan iga man thei jal un kei, napu, kin thempu pa jong kakipah in, Pathen jong nachunga kipah e. Hichun aban jong hi, Pathen dei le nanu napa dei a hinkho namanpeh ahile, milen hinkho jong Pakai a ahi, mineo hinkho jong Pakai a ahi tile, nang hinkho jong chu Pakai a ahi ti nageldoh a, nasempa Pathen in itobanga um dinga nadei ham, itobanga chu hinkho naman ding ahi ti hi, chomcha a, tilkhouna kaga nei hin tin, chate kiti hi Pakai a ahin, Pakai a kona go ahi tin, alim umlou pa chun, alim um pa hin Pakai thilpeh ahi tin. Hichun Pakai a kona hung pengdoh nahi ti nakigeldoh jing ding tunin, na birthday kum 18 ahi toh lhon ahi, Pakai lhacha khat in dola katilkhouna le kaga seidoh thei sun hin tin, tun hung in lang, Pathen henga taopehna vang kathumpeh e. Gal jona dinga taona atin, tin simdoh in kating chu jou tinga le taopeh kahin man ding. Nagenthei in Pakai in nalhamon hen, Jacob Pathen in nahoidam jing hen. Amun thenga konin panpi hin solpeh hen. Zion lhanga konin nahuhhing hin sol hen. Nathilto chengse sanpeh hen. Nakilaina chengse a lunglhai hen. Pakaiyin deichan nape hen. Nathilgon jouse lolhin hen. Pathen in athu simdoh nangma ding tah in phatthei boh hen lang. Hallelujah. Kapa ka Pathen Pakai. Tunin hiche kanaovu Lhaineichoi ahung pen nikho a kona nangman damna le semna pha napeh a, mi tamtah ahung pen oxygen toh kisuto a, gim le genthei hesoh thu a, mi lhinglou tampi um lah a, nangman tibukim keiya nahin sem a, melhoi tah nahin sem a, deium tah dinga, kum 18 chan gei jong damna nahin peh jin, damna le hiselna pha in von in som a Pathen namin kathangvah in ahi. Akiboi sa jeng e. Tuni phat na hung kalsong ho jouse, nabonchauvin khatvei cha kamu kha ho. Tucha kin khatcha jong nei kihetsah ho. Nachung cheh uva kipa thu kaseiyin. Nabonchauvin kangailutna salam kapeh uve. Chule, cha jong tu nunga lel diu, natai u nasi jeng diu kavet ve. Jongle, kaboi jal uva chu, kahon min man lou kahin tin, ipi le, Pathen koma taona mang kate. O loupi pen, ngailut le lungsetna dimset jing Pathen. Nabonchauvin, sun pha. Tuni hi, kipana nikho meimei jong hilouvin. Adeh in tuni in neipa a dinga hi, achangpa kipana nikho hi dingin kagingcha. Amaho dinga hi Christmas neocha bang jing dingin kagel in. Jongle eiho, agalimtu ho jong, akipapitu ho jong, avangpha uve ti kaga seidoh nom in ahi. Tuni program hi kana ven, kana ngaito na hile, in neipa hi lungthim neitah, miching tah, thilgon themtah khat ahina kamu. Ajinei nikho khel khel a, achanu birthday kahisah jong hi, thilgon athemna lah a khatna ahi. Anina a, tuna kipatna hi, a insung uva hi, phattheina hi ahin don lou uva ahile, ka u lhacha ho, Olden ho jong hi, sa o kiopi hung bah diu dan ahi. Jou chun aseiyin, Pathen lhacha ho, Olden hon taona manpi u le, hung kidam thei intin, hung kiphan te ti chu kagel ahile, kakiphalam jengin. Tijat Chinkholam te banga vantil te ani welcome thei te kilou vang chun, bol khut jing thei ding kati. Chan lom lom chu la kihisam lou ahi na. Tin, hou lhacha ho dingin, huphul jong um thimin. Hijongle keiho chun kahin thum diu ahi. Achang dinga lom nahi uvam ti vang chu, nahon hung kigel kit ngei diu hin. Ipi hile, chomcha, itounau jong ahung sot thim tah jeh a chu, neokhat kaga hin je ahin. Kipa um lheh jengin tunin, ichanu, inaonu, Emhoijin, hitobang pachanna ahin nei ho hi kagel ahile, loupi kasah mama jengin. Team min a kap kidam khu, teamwork, lolhinna, i goal toh, i lamdoh lolhinna ahin. Ahinla, best keeper, ahilou le best striker, ahilou le man of the match kiti ho, chu ahile, individual a, eiman i kilodoh ahin. Hijeh chun hiche ho hi mantam kasa dehset in. Hiche toh kitoh hin kahin gel ji ahile Bible chang hi mun khat mun ni ho hi simdoh lou ding hi kanom poi. Amasapen tah in David in thubul khat ahin seina chu kaga simdoh nom in. Psalm number 121 chang 1na a, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi je, ati ne. Hiche va hin i vet na hile, David hi itobang ham ti hi i hesoh kei uve. Ama hi Israel te leng lah a, leng lolhing pen ahin, sepai hat pen ana nei in, alenggam ana keh len in, ama banga leng lolhing hi Israel te thusim bu a hi i vet na hile, seidoh ding hi ama tobanga lolhing hi ana um behseh lou ding ka ginchat e. Achapa Solomon chu chihna tampi ana nei ho, alolhinna ho jong chu achaina lama i vet na hile, Pathen in, napa David jal a naleng touna hi kahoipeh nahi, ana ti bou in ahi. Hijeh chun tuni hin i lolhinna ho hi, ipi jeh a hi tuna nang lolhing nahim kiti henlang, kidohna kinei henlang hile, mi tampi hin jat chom chom i sei mai thei u ahi. Ahilouleh David jong chu mihem lunggel dan in ga kidong henlang hile, ka sepai te training kapeh dan hi jat chom beh ahi ti mai thei. Eiho pao in kisei le, kachin training chai ho na, ti dan diu hung hi mai thei. Ahile sakol hoi tah tah, ahilou ahile galmanchah hoi tah tah, ahilou ahile gal technique hoi tah tah kanei jeh a kajo ahi, jong ati thei mai thei. Ahinla aman sei ding tampi um jongle mihem a vet thei ding ho chu khatcha min phah louvin, thinglhang lam kave ti chu ana. Hiva amu chu ipi ham, van le leiset sempa Pakai a kona ahi ati ne. Hijeh chun tuni hin chanu ahilouleh inaonu jong nagel dinga kadeisah pen chu best spiker kiti tengle, ga het thei dinga chu best hitter na, best dropper ahilou ahile. Aman, khat spiker a meaning chu ipi kivetsah ham tile, volleyball a ahin khet tengle, hiche laiya chu opponent team hon ana daldoh joulou, ana lodoh joulou, hichan geiya chu force hatna kikhenna, koiman adou joulou chu, hitiho tobanga kichemdoh chu spiker, best spiker kiti ahi. Hitiho ahung phahna hi ipi jeh ham tile, Pathen phattheibohna achanna ahi ti hi tuni hin avel in seidoh nom uvin ahi. Chule abana, Thulhun Thah langa chun Philippi bung 4 chang 13 na chu ivet na hile, Paul in thuchang khat asei chu kaga seidoh nom kit in. Hiva chun Paul in ipi asei ham tile, ipi ham, ahinkhoa chun Paul hin ipi jat chom chom atoh in, akah le genthei tah a, genthei nasatah tah atoh in, min ajabolna jong atoh in, songkul a lutna jong atoh in, mol a kijepna jong atoh in, an ngol a, ahilou ahile, hitia chu, athi banga, aumna jong ana toh in ahi. Chule mi suhdamna thei jong ana nei in, thil kidang tahtah ho jong ana bol in ahi. Ahin aman achaina a asei chu ipi asei ham? Eihatsah pa vanga ijakai bol thei kahi tin ana phongdoh in ahi. Hallelujah. Tunin, emhoi bouseh jong katina ahipon, tunin isopi teu insung hin adehsetna, isei diuva, chule igel diuva kadei khat chu, eihatsah pa vanga ijakai bol thei kahi ti pa hi, athah beh a hiche Bible chang hi, Philippi bung 4 chang 13 hi, igeldohna ban uva, ina geldoh kit uvin tina kahin nei in ahi. Tunin happy tah a keiho hin kahin vet diu ahin, nasei banga chu, nahon jong lungset tah a, eihatsah pa vanga, 23 anniversary ho kaman thei u ahin, 18 birthday ho kaman thei u ahin, chule hitobang best spiker ho, ani vei channa pachanna ho kalop thei u ahi ti pa hi, igeldoh diuva avel a, temna kahin nei hinte. I program u hi sao ahi jeh in, kahung kigotna apatna chu thu tam seilou ding tia kahung kigot mong ahin. Sei ding tampi um henlang, seinom tampi um jongle, hichan hin, hin chai inge kating, maicham semna, taopehna, dinga deisah hi toh kilhonin, taona maicham hanna keiman hin nei inge kati. Chukit le, ahung khom mipite ho jousen lungset tah in, kadon pet hijongle, ading thei thei kati hi a, ading thei thei ana ding u hitin, itounau jong ahung sot thim tan, maicham isim sung le itao sung uva hi, nangho jong hung dinga, taona hung pang dingin kahin temin ahi. Tun, nao chu hilanga hung intin, taona nei u hite. Ahile, ading thei thei, ana ding u hitin na, taona ana nei u hite. Tao u hite. Pakai hatchungnung hingjing ka Pathen, van le leiset sema alungsetna long louva tuni chana eilungset uva, kadei kangaite ho nangin neihetpeh jing uvin, kakimanchahna te ho nangin neihetpeh jing uvin. Tunin jong adeh in hiche kachanu kanaonu Emhoi Pakai, theitet gosehna a ajaona a Pakai, naphattheibohna jalin hitobang pachanna, ahilouva le seiphatna lentah te ho achanna akhatveina hilou, niveina jong hilou, thumveina jong hilou, livei chan nangin Hepa, namusah jalin namin theng kathangvah ahi. Ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Ampa mai, kei jong tuninga, Lalhaote nupa insung kila phung kha thei in kan Pathen kathangvah in, achutile houlicha lamkai ho, achutile khosunga haosa nu le pa te ho, kitoh tah a iga lengkhom, achutile kitoh tah a iga kipa khompi jeh uvin jong Pathen kathangvah e. Achule ken Lalhaote insung thu, Lalhaote pindan thu kasei tadi le, Lalhao hi kapa min lou lele, mipi mi loi khat chun iga het behseh lou ding u ahin, kei hi Lalhao pupa lele chun kiti jong chu itahsan lou mai thei e. Kapa min lou ahi. Kapa chu Kamlal ahin, Kamlal Lalkhao nasa na dei ko ta. Ahile amaho te so chun tabang ji nei untin, achule kum 25 kicheng jou unte ti jong chu gel lou mai thei e. Ahile pu te siu sihen lang jongle, tua, kei tua pu, mi tamten in het diu hin, Paokhao kiti, Pu Janga na cheng pa chu, atam lam in het diu hin. Ama chu ka u hin, ama chu in lem chan kit tau hin. Tua keima, apu teu dan a ka um tan. Apu teu hi ka tam behseh pouvin, apu teu ga kiti le, tun le sa ga khun Pastor T.H. Khongsai umin, ama jong akia tan ka sung thei talou, achule anaopa jong tua ka sing jong ka umin, ama jong ka koi lai a ka sung thei behseh tapon. Hijeh chun amaho keiho sunga, apu te sunga hi, ka tahsan dan ho, ama jong het ding ka tahsan in. Lalkhao hin, tua kum 25, Silver Jubilee, aloinu, aga mu khom hi ka ngaito e. Vannoi leiset boina, achule, boi hung kipat til ho a kona, amahon tabanga hinkho anei uva, hiche aloinu toh hung kingailutna amani hung kichen uva. Gangjang a bang silai boina ho a kona jong, amani jong hin, hiche lai Elgam hoi khosung vangkho hi, aga jot lut uva ahile, amaho jong hung chen uve. Ahinla ken ka lunggel dan chu ahile, Lalkhao hi koi party khat in sak doh u ngai vang ba, amun din din ti jong hi, kana kilunggimpi hi. Ahinla chu jong pon, Pathen ama hinkho jong la chungin. Hijeh chun tua ama jong, insung tahsa, damsel a, insunga, achate ho jong lem koi lou hela, kum 25 Jubilee ga man hi, ka ngaito a ama jong chanvang pha chang ahin. Hijeh chun leiset tahsa hinkho hi tabang ham hi, koima chan kei pon masalam khat po hi. Ahinla ama jong Pathen sunga hinkho ana man jing a, achule hiche kin le dong ho jong hi, jo ding le lel ding, gel lou a ama jong kipa thu dola hi, bol ding in tia gel na hin, kei jong jan a chu phone in bol in, alungngaito dan ho ten sin, kei khel a pu teu ga sol ding dan hin, min chu kamu kahe lou hi. Ahinla, tahsa damsel a kium a le, kikalsong thei dam tia chu kana gel u. Hijeh chun kei jong damsel in kahung lhungin, Pastor ahin, sina u le cho, bonchauva iga kimuto khom u le, kei jong kana um uvin. Hiche album hoi hi, ama dinga Pathen phatthei aboh channa jong ahin. Hiche chun leiset tahsa hi, tahsa in chen jeng ahipon. Tahsa in chen jeng ahipon, Hebrai sungin, hiche leiset hin eiho in mun jeng ahipoi. Leiset eiho in mun jeng ahipon. Hiche vangam chu in mun jeng doh a del doh ahi. Hiche hi aloinun, apin, Tingnun hi. Hiche hi, hiche chun keiho, apute lamdol le kalhasam uvin. Mihon ihet behseh lou diu ahin, keiho jong hi, hiche Karbi Anglong a hung chen jeng uva, kachen nau gam, achule kapen nau gam ho chu Manipur ahin. Hiche Manipur gam koimacha jong tua hi, he behseh ding umpon, U Jonglal in he jing dem vang kahepon. Kapen nau chu Changkhel gam hi. Manipur Tousem Subdivision lang, agam agam ta hi. Hiche boina a kona Milong gal a kum, kihung kum thapeh a, hiche banga Karbi Anglong a kikhosa ahi tin. Pathen in tahsa damna eipeh uva, leiset tahsa in kho hin jing nalai ahi, Exodus a chu ven a le, Mose in amite Israel te ho chu, Pathen in eipui nau hi la jat chom beh ahi. Tahsan chate eipui nau hi lam chom beh ahi. Hiche chun eipui dan a Pathen in eipui ding ham ti eikipui. Hiche chun, Elgamhoi lama jong, kei jong, kihung kin te ti ho tahsan um behseh pon. Ajeh chu keiho jong, Christian Church khun, manja a kinpi ni le chun kadop ding u ahi jeh chun, Jubilee hin, Winlop hin, chule khopi hin, kei jong, dei hunga tua hi, kum kit lam jong hole, hung phah thei lou mai thei hin, damsel uvin lang, leiset tahsan kho Pathen na ahi ti, thusim asei bang uva chu, insung hinkho a nao jong kati kei sa, chan nao chi hon jong, Thainei soi hin, achule, Thainei soi hin, nanu le napan nangni, kati kei sa maicham, nasempi uva, hou lhasa te hon, nasung uva hung uva, sumil lou hela, nanu le napa te ho soi a ding hi jo dingin, Pathen in boh uvin tin, achule la, Seibumang hin, achule Alen hin, nangho jong tabang leiset tahsan kho naman nau a hin, nangho jong Pathen min soi a ding ahi, ingaito teng le iboncha kei inu ipa kona ahi ti ham gel in. Ahivanga tahsa lunggel thei ta jeh chun, itahsa lunggel ngaito nau jouse, eiman jong Pathen kei sa Pathen a kikah doh ngai e. Ading un. Kum 18 ni ta le, najin nei ding nai ga, nai ga tan tin, ahilou le, sungte chate hon, dampi uvin lang, Pathen min sung na ngei ngei a, dan theng a jin nei diuva kaga te nau ahi. Kakipah e chan chu chante, sungte hon na bun lang, hung mi te hon bonchan, Pakai Jesu Christa min in salam kahin pe uve. Aum lou ahipon, aum thou na, chapa len pen hi nadol a tu nangin houlim hon mangin ati ahile. Thu le la kasei thei jongleng, tu le chate an tabang kin loupi tah a gondoh nau kipa thu kamcheng khat beh jong kiphongdoh hen tia kahung lim hin tin. Kipa umin tuni nikho a, hitabang, Pathen thangvahna, kipana maicham ho hin gongdoh a, tute insung jal a kei jong lai mun a ding thei a ka um jal in, hitabang kin loupi tah hin gongdoh, insunga tute chunga Pakai min a kipa thu kahin phong in ahi. Achuti na ahile tuni nikho a kin thempu hen lang, chuteng le speaker hen lang, chuteng le area sunga lamkai, chuteng le haosa upa hen lang, houbung mite, sah le lhanga hung kikhom ho jouse, nabonchauva chunga kakipana kahin phong in, chuteng le hung kalsong ho jouse, kangailutna le kajana salam kahin pe uve. Houlim dan jong hi, akithem hin, hijongle, kaseidoh khamkham chu, alhinga nagelpeh jeng diu hin tin, mi lah a houlim behseh jong kilou, kahilou jeh in, kei hi seisanga toh lam ho joh hi kaha bol thei jeh. Hivanga chu kathepna vang um ding ahi. Ti chu gasei kit in. Kakipah mong mong in, Kei alangkhat na tunia pute ga kiti na chu, kei dinga kasopi, tunia nao Neilhing ama hi kasopi in numei chang khat lele a insung mite in jong kanei u ahin, tuni nikho a hi insunga kanu te ho jong chapang ho exam lai hijeh in hung doh thei pouvin phamo chu kasa lheh jengin, hijongle exam tuni a kona chi hijeh in exam lou le chun hung doh soh diu hin, hijongle tho jong ti neite, tute in jong um cheng cheng hi alhinga neigel diu hi jenge, kakipapi uve ti chu kaga phon masat hin lang. Langkhat na tam le ga kiti le ti chu kadei in, anu le pa le le ga bol jong chu achate ni a jong ahi kit in, hijeh chun akop kai suh a dinga chu envelope ma hi ipi kikoi ham, chi asunga um ham, umlou ham jong chu kahe hih in. Eichoisah lou va chu ka inkote chun chi hi kaga pe ding tan chu. Kakipa e keima phat nan, tute o jouse Pathen in phatthei naboh tauhen. Sun nilum kei chu kei phat man ding le kati jeng. Pastor pa hin, upa ho hin, Pakai la chate ho, pute ho jong phat man dan them mong mong kasa. Bible sa tah tah chu ahivang, sun nilum in sei tauvin ti kati, kei phat ding hung mong ding nam kati le. Amaho jong chingthei tah hung houlim le. Mi tamtah pin phat mangcha jeng. Them mama uvin, Pathen puihoina eipeh jeh in, Pathen thangvahna kahin pen. Tunia hi kasei nom a tam e. Kei jong iti kahin kilhen dan vang kahe tapon. Amasapen a kaga sei nom chu ahile, tuni nikho a khotol haosa kahina a dingdoh a mipite ho le Pathen anga houlim theina mun le phat eichan a, tuni inneinu, inneipa le insung mite jal in amasapen Pathen thangvahna kahin pen. Chuteng le usher jong kium pon, volunteer jong kium lou jeh chun koi hijongle khosunga minu mipa te ho, sabol lou, tonvai lou ho jouse chu, nungah gollhang ho jong, touna a tou koima um talou. Ahoulim ho hin nave cha cha nga kinei ding ahi. Amasapen in anu le apa hi nampun khat, Khochong pun hin silpeh intin, Semangpu chu la a-ong hen. Te Pathen in anu le apa jong damna, hiselna apeh theina dinga kajangkop nau le haosa. Tuna banin kum 18 apen nikho dama Pathen in apuilhung jeh a imanpiu. Achoi hin ahoi Pathen in phatthei aboh a, hiche lai a kitung ho jal a hi. Bang le a, nungah thengsat, chan thengsat, Pakai dan theng a ji anei theina dinga haosa ka bolpeh uve. Pathen in phatthei naboh hen lang. Donsah cheh cheh u hen lang. Ti chu. Tua hi, ka upa in jong. Chathei jongle chapa, ama khel in hung kalsong in, lupna jal khum a lum jing jing hijongle, tute ho ngailutna jeh jal a pon hung silpeh ahi ti chu gaseidoh in, asil ding pa, abol ding pa, lupna jal khum a um jing jing ding mun hijongle, nao hung kalsong a, ama toh ding ahin tohpeh ahi, ti chu phatthei chan na thumpi nau ahi. Ka mihina hi lang aning langa, ning chonga huto a, det ti kati in. Langa hin ko ka ito sa ti chung chona. Haosa min langa houlim te hi kipha chun. Hutul haosa pu le le tabang hung hing, hung hi kipha chun ka kipha lam ti le. Numo ka sa in. Kin hi ka pa hi ahung nom ji in, adammo ji chun hung thei ji pon. In neipi toh hung ding kati le nao hung exam nei kit ji chun hung thei pon. Ham ham a ngailutna jal a hilou a le khotona jal a hi kihung lhung mai mai hi in. Kipa um in hitabanga kin loupi ho ibon thei u hi. Kahin kipapi uvin. In nei teni, ti ding kahitan tin Kuhao teni. Kuhao ding ding hi, ihesoh kei uvin. Alim ati ding ham, afel ati ding ham, hi setna louvin. In jong hung lutna ham iti le, chai ga sung kah le navah doh mang kit ji in. U te, nao te, le loi bang bang in kivoppi thei in, inop nop kisei in. Akhoh le gel set, ahilou le gel mo lang jong kisei kha mai in thei hi in. Chu ho chu, ngailut, ahilou a le kinelpi jal a na kisei jong hin te, na het them ding hung tauvin. Amani ding chun, reception a, ipi ham kahin dalha tan, ipi ham jong chu kahe hi in. Nao teni hi in, tuni nikho ga manpiu. Ajo a suku, ka pusa ti ti ta tin ama sei chu ka pom in. Min ho hi ken jong min lhing lhing a kana dei. Agun, Alen, ahin Achoi, Ahoi, ahi gam tau. Tua nia ho lang ho ka he, ka he hi in. Ka he pen chu, Seigunmang ding le Ginminlen. Amani ka he nin. Ajeh chu, Khemunpi lang kium in, chulou le mi kineppi ahung hi theina dingin, ama kitilkhouna dingin, sum 100 cha jong kaga pe nom e, mu bai. Tin nei hoi na. Tin nei hoi. Kaga ve ji lou, ka thei ji le. Tai nei choi na. Ka sakhao kaga mai le. Ka sum ko na ding kit ta hin. Ka finance pu ti dam treasurer pu koma kaga kila lou le. Ama ding hi, nei na check ni lang. Minute khat. Hung ngan dang. Sei bangin, insunga kineppi hilou a le. Houbung sung, khosunga kineppi um ta. Hung hing tin. Ding le ama lam in ko Pathen in. Phatthei boh jing hen. Chichan chu, molmo tah a hung ding hin tin. Chule hitobang kin loupi tah hin gongdoh insung mi ho chunga jong kakipana sangtah kaga phongin. Tuni hi kei jong jingkah kon chun lunggel kisa lel tah in ka um in. Thengjang langa jong kouna kichangin, langa kouna kichangin. Langa jong khu deichom tah a kouna kichan jeh chun kiche tei le ti jong kigel in. Ahin langa inneinu le inneipan jong tumasang chetna chun in mun tah hung hon in, lekha kipe thei lou ding hin, tamtah kahung sei hon e. Nung lou a le kalha se ding ahi ti le, agel kit na hile, alang alang a chun, kilha tei le katin ahivangin, kichangseh a chu mun ni a lhat ding hahsat tah jeh chun. Bang le kalungthim chu, Thengjang lang kaga sol jin, ichan ham hite nga hile. Kahung kile kit jin gamhoi langa kahung in, kahung um in, kahung jong kahung kigodoh uva thei jep pon. Ajongle, Pathen eilungset uvin, Pathen phatsah jong hin tin. Chilang joh hin tahsa tah in kihung lha thei in, tin le phat ho jong akihung ding thei ti insung miten ngailut jal a neikou nauva hin, imacha bol thei pe thei jong kinei deh poi jongle, ngailutna neikou nau hi, ngailutna neitah chu, keini jong kahung lhat hon jeng hi ti chu, thuma kaga seidoh hin tin. Thengjang langa jong chu lamkai ho toh kimuto teng phat phat in kihou mai tan tin. Kho le het ding khen pu toh kimuto le iphul jeng mai thei ding hin. Jongle phat phat in muche tan tin, kin le phat kito teng ahile. Kouna chang ho din jong phat hop to le kigot to le hah jin. Jongle, lhin lam lang penpen jong kihet them diu jeng inte. Tin tuni hin, imacha tilkhouna thei jong kiseidoh thei pon tin, ahilou va hile, thil loupi tahtah imacha kibol thei pon tin, keinin jong kahin choi khamkham hon chu reception a kakoi hon tan. Tunia kasei nom pen tah chu hile, kum 25 sung eihin pui uva, koidang hipon Pathen ahi. Achu malam hinkho, ahinkho jong hi insung miten Pathen kipui hoisah uva ahile, Pathen in eisom uva, ihinkho hi Pathen toh ilhon khom uva ahile, tunia ilolhinna ho, tunia ipachanna ho, imacha hilou ahin. Sanga loupi cheh cheh, hoijo cheh cheh, thilpha cheh cheh, ihinkho uva ihin vailhun diu, insung uva jong hung vailhung ding, tinga le, ikhosung vengsung uva jong hung vailhung nalai ding. Bol a ahile thum lang choh ngai jin. Hiche chu ga gel a le kho le veng jong hi tui kala lut lou lai jeh uvin, tui khaina ha in, numei jong jong tui adop theina ding, pasal jong tui adop theina ding chu kicha hen lang present kibol le bon uva di tan ti ti jal a chu. Houbung in jo khamkham a, hiche bel, jom ti dam hi. Hiche chu kipa vetsahna a, tuni nikho a, hitabang, nangni jong nakipana ho, maicham nunlui ho, insung mi nakipana ho jong houbung miten kakipapi uve, maban a hung phatthei, Pathen in naboh uhen ti vetsahna a chu hiche thil hi, neocha jong present tua abol u ahi. Chairman pu chu min kibo. Chairman pu khut a chun la, kipa min te. Kipa me, insung mite maban a Pathen in phatthei naboh jing tahen. Bu neh phat nai tan. Sei be tapou tin. Kipa um kasah in, tuchung phat chomkhat hin mang inge katin. Agun pan, tabang, kipa nikho, apen nikho ham, ole akum ham jong kihe thei hin, abang le lha 25 pou kahi sa. Ahi ti dinga chun la upa thim tan. Api apu jong teh gam hitan, ama jong he ka vet lem tehse jong hi mai thei ahitan. Adim ahoi tho nalai ding. Kipa um kasah in thilgon athem in. Aphalou agon jongle henasa abol ahin. Apha agon jongle henasa abol ahin. Miching tah khat ahin. Bible a Solomon kisei bang bang khu ahin. Khatvei Solomon Khongsai kiti kaja khat in. Kahol, kahol a, ama hi la hi ahin. Akom lele a na um in. Khongsai lah a jong aching pen hin tin. Kipa um kasa mong mong in, tuchung akin gon hi. Kachate min, pute langsang ho, keiho jat hi mi pho hat te kahiu ahin. Elam mai ho sa pun na ahin pho tan. Ahivanga chu ama hin thupi pi na thenam kati le, hepi tah in nei ve uvin ati. Iti kei hon nang hepi tah kavet mong mong diu ham kati. Atuni seh seh vang chu hepi tah chu kive ham ham in tin. Ache su ache tou vin nei pho pho jeng beta. Mi pho louna dinga um a le koima nei pho lou. Achihna khat tuni kamat doh chu. Achate min hi asel ahi. Chuban in amin ahet jeh in fine 100 le aleu lou. Hijong chu tunia khantouna khat ahin. A ipi hi, ama hi, el gam hoi, gam jouse hamchai ding ti hi alunggel ahin. Achate min jong kihelou. Ken kahet pen chu Lalhao kahet ahi, chate lah. Keiho Karbi Anglong ECN jong, ama hi kineppi loi khat u ahin. Ama vang asuh asa um ji lou ahi. Hiche pa hi inpi hon phaten eihin hilpeh uvin ti chu kaga taonau ahin. Kiloikhomna hoa kikhen kah le jamjam jeng mi khat ahi. Ti jong chu kaga sei in tuni akipho lou le. Hepi tah a vet vet ji umlou ahi. Hichan ho chu thil khat neocha cha kaga sei ahin. Ama hi December tarik 29 apen nikho ahin. Khangthu kisut dan a chu vet le. Kei chun chini khu mangin kati ahin. Napen song jong kiphun lang na in maiya. Akigom soh ma bol in kati le. Anom pon. Tuni a hi. Chuti le hoi cheh de hin, the dead the song kiphu ti a jih peh de kati ahi. Ama hi anom pon, achanu jong kipa um kasa in, ipi tam a hoi ha, a em ham. Ama jong ipi pi ham chu asang in, chong chu tungdoh in kati le, kap lou min ei hisah de ati kit in. Kei chun ahi hi hi tante kati jeng ahin. Achate min jong kahe thei lou. Limin thot in kati jong le, akale kalou thei na toh na kona kivon lou pu ahin thot in. Asuhsah ha um thei lou mong mong. Banner khu i vet le, alim hon khu, khosung mi lim ha, ama mi lim ha, he thei lou. Chuti tabang a hi, ahin dan khat hi um ahi. Kei jong, kuna ji thovin, ipi kisei thei lou vang e. Tuni chana, Pathen in damna, hiselna pe uva. Selgamhoi khosunga na khosah thei thei u hi kipa um ahi jengin. Pathen in damna pe ahile, kum 50 alhin teng le, kum ahin man kit mai thei ahin. Mihem hi pon iha sil teng le, dam thei nom jong le hen, i chena ding anai tai ti hi. Ama la dam sot nom mama jong tuni pon aha sil thim ahi tan. Kagel le kalung ase choi choi e. Upa ho, thempu ho jousen phatthei nei boh diu ahi. Mi jat jat nin phatthei aboh a kithoh jou mong mong thei kati. Ajeh jang umlou ding ahi. Ahao nom dan dan hi ajeh um pon. Ipi jongle hao nom hen lang, vaicha nom jongle Pathen thu thu ahi. Ama hi mi haosa tah jong ahi ti hi ga phondoh ahi. Sei sei lang tamtah kasei ding um ahi. Asei da tang katin. Tunin Best Discipline Award chu area nu ten, Women Department hon janga ahin peuvin, agun nu le agun pa. Tua patna hitabanga umchan them le umchan pha hi hon theina dingin area nu ten janga ahin thot uvin chu ga kidoh ing kate. Thilgon themtah khat na kamuna chu, ima jouse hi aman asuhtup chet ahin. Thusei ding ho jong asei ding dan ahil soh kei, lasa ding ho jong aman la ahil. Achuteng le akivonna ho jong aman aga kichoh, achate aga kipehsah mama jeng ahin. Miching in touna ding kido thei, mingol in vang touna ding kido thei pon, ama khanoiya kipun gam ahitai. Hitabanga pa chingtah khat ahi jeh in jong, area AWC in jong thilpeh neocha kipe nom in, sum ham peh ding kiti le mohseh a neh chai kit ding ahin, pon kisilpeh le kijoh kit ding ahin. Ju pe mo, va pe mo, ti ding ham. A in a kitah ding, joh jong joh thei hitalou, neh jong neh thei hilou khat ga peuving katin. Chuchu area vice chairman pun thilpeh dohna chu nei in tin, kei jong kaphat man chu chan chu in tin, mihem hina seikhel bolkhel um le, ama koma ngaidam kathum pon, mipi nei ngaidam jeh u. Athu ga simdoh te min helou jong itam diu ahi. Evangelical Church Association, ECCI, Mangmo thilpeh, date 10/12/2025. Mr. Lalkhao Lenthang le Mistress Neikhothing Lenthang kichen kal kum 25, hinna Silver Jubilee. Miss Thaineichoi, at the rate of Achoi Lenthang kum 18 lhinna birthday. Miss Tinneihoi Lenthang, Thaidet Golsi a Leili pachanna. Kichana insung Pathen phattheibohna channau Karbi Anglong Pastorate Area ECA houbung mite hon kahin kipapi u vetsahnan hiche melchihna Mangmo thilpeh hi kahin peuve. Adang chu area lamkai ho min kai. Kipa umin. Tuni hin Amrajan ECA Mission Field in field board ana kinei in, field board na dinga jong tuni a in neipa hi vice chairman in ana kimang in. Igel a hile Amrajan Karbi Anglong Mission Field hi lungset um tah le, thomhol umtah khat ahin. Amongin jong Karbi Anglong Mission Field hi akiphudoh akal hi ivetna hile, asotna sot ana hitan. ECA ihi masang u KCA ana kihi lai a patna, hitia chu Mission Field natoh hi ana kipan ahitai. Hinla tuchan gei hin ivetna hile, dei bangin akhangtou thei pon. Hitobang phat laitah a hin lamkai ding hi ana hah lheh in. Kei hung masanga pat in amaho hin Field Board hi ana pang uvin, nasatah in Pathen natohna hi ana boipi uvin. Tunin ama jong hichan geiya Mission Field a ana panna ho igel a hile, Mission Field in jong akipapi mong mong in, Pathen in malama jong phatthei boh hen lang. Chairman hi Upa S. Samsinsun ahin, ihet ma bangin ama jong tahsa damlouna jeh in lhahsamna chan gei khat anei tan. Hicheho jouse, iti sei ding ham, ahom lai, ahilou le a-ong lai, alhasam lai jouse hin huhbing hi Vice Chairman pa Pu Lalhon ahi jeh in, hichun tunin ama chunga hin kipana hi asang mama jengin, isei bang uvin ama hi ihouset jongle inuisat le kichai jeng, ipi kisei jongle, hitia chu, lunghan ahilou le nu ti ho jong umlou, iti bol bol jing khat ahin. Chi hung kisan u le phante. Athu hi khatvei hin sim lhang kate. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jing kabol diu ahi. Joshua bung 24, chang 15. Chuchu ahi e. Kaboi behseh jin kagolpa koma chun eina seipeh in atin. Pon khat ahin choisah in, kipa thilpeh a ahin kipapi vetsahna in pon khat ahin choi in. Chuteng le, kum lui lah dunga kona, tu term thah a kona kana tohkhom u, EPF secretary a kana nei u ana hi in. Hijeh chun keihon jong kasumil pouvin, hijeh chun EPF department in jong kalamkai pu, kalamkai lui pau. Tunia kin neipa, kalamkai pu, Pa Lalhao le aloinu kipapi vetsahna in pon khat kahin choi kit uvin. Chuteng le, kei le ka insung mite a konin jong, hitabang kin gon ahin neidohna chunga, nei le lam, sum le pai tamtah le, tha le jung tamtah, nana semna chung uva hiche kin hi nahin gondoh ana hi in, hahsatah le boitah nahin gondoh ana hi in, hitabanga Pathen nahet uva, Pathen loupipehna nikho khat nahin tundoh jal uvin, kum 25 chan gei nupa, tahsan umtah a kilhakang lou hela nahung kichin tou lhon a, Pathen a dinga jong, cha le naote khoukhahna langa jong, pan nasatah nahin lah uva, Pathen loupina imu jal uvin, keinin jong kakipapi vetsahna in, pon khat kahin choi lhon hiche ho hi aban bana, Pathen mina eihung sanpeh dingin kahin kou e. Hin peh tho jing nge na. Hiche hi nagolpa ahin. Chuteng le, hiche hi EPF department ahin. Hiche hi kei le ka insung mite ahi. O, Pathen in phatthei naboh lhon hen lang. Mabana hinkho lamsao mulou ijotna uva saotah Pathen in namapui jing jing lhon tahen. Chan chu kahoulim thei le. Bol lhonin, ana gel lhonin, tuni nikon, Pathen jalin lolhinna nei lhonin, keiho jong thupi tah le, kipah tah a, mipi ho, insung mite ho mankhom uvin Pathen chu thangvah in hen lang. Tuni nikho a, insung lamkai khat, kei hi Khongsa insunga finance kahin, tenga le president chu kapu jen hin, ama la khatcha hin, nen dia dua, nahung a, nahung sei de, ken pedohna chun nei nang kati le, nen dia dua vang hithei ponte tin. Kei jong chu, chuti hi a le, board, insunga dinga, advisor, tunia kin neipa hi, ama jong hi advisor hin, ama nana hi kipa thu seisa tin pedoh te kati. Ama hi che nuitan nuiyin kan bol ding chet hon hin, ipi le malmo tah kihin, lamkai ho chung hen lang hile, amaho chun kipa thu jong tamtah sei thei diu hin. Mun jouse hin Khongsa Inpi hi akihat jou pon kit asam in. Program hi tamtah um ahin, hicheng chu kibol jou pon, abang ponpi loi, abang chu kiche lou loi um jin, housetna toh i toh. Keiho, apu ho hi kai vah lou le boi thim ding. Hia chu, ipi jongle, kingailutna jal a kabol thei kham kham u, sum le pai jong kinei jou pon insung kihi vang, hijeh chun, ipi jong tunia, ngailutna jal a memento khat kahin sem uvin, hiche hin simdoh ing kating, kahin pe ding hin jeng inte. Hiche memento hi Pa Lalhao Lenthang le Nu Neikholing Lenthang akichen kal hon kum 25 lhinna damsel a Pathen in apui lhung hon tah jeh a, kipa jal a Khongsa Inpi Karbi Anglong Assam KIKA in mangmo thilpeh a kipe hi. Pathen in vang le hamphatna naboh jing lhon tahen. President, Pa Tongjan Khongsai, Finance Secretary, Pa Thangboi Khongsai, General Secretary, Pa Jangmang Khongsai. Chuchan chu Khongsa Inpi mina seithei, seimo a chu kahin bol intin, ijemtia le kasei got tampi jong kasei lhing lou ding tan, hijongle, tumun hihen lang i, ol ol a seithei chan chu, takpum hijongle nei seipeh tan te kakipah e.